Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini, wass-akini, ara d-nawi 29 tubeṛ 2025. Acu ara wen-iniɣ, i tikkelt nniḍen, la JS Saoura tessaweḍ ad d-égaliser, u iḥudd Rebbi tikkelt akini, ur terbiḥ ara zdat la JSK. Terbeḥ dihin, terbeḥ dakini, lweqt ideg la JSK, imi ara tebdu lmatch, d nettat i irebḥen. I tikkelt nniḍen, lɣelṭat ɣelṭent, akken qqaren, anida i ḍemɛeɣ tafat, i ufiɣ lehwa tekkat. Lweqt acḥal ayakini tura, Ḥadid yessefraḥ-aɣ, yettqaraɛ bien les buts-ines, yettarra-d ibaluten, yettaṭṭaf-d, yessufuɣ-iten. Tikkelt akini d netta i ixedmen lɣelṭa tameqqrant, ad d-nini ur tt-nettuqam ara, ur tt-nesbabbay ara aṭas, mais ad d-nini kan tesseḍsay tiswiɛin, axaṭer iban-aɣ-id am akken d tuɣelṭin i yeɣleḍ, yenwa ur yexzir ara mliḥ axṣim-is yellan dinna, la JS Saoura, imi iruḥ ad iddigaji, yefka-yas abalun ar iqejjaren-is, acuɣef? Axaṭer yersa llebsa tawraɣt. Taɣect-nni, taɣect n Yidir, tesmektay-d Bumendil awraɣ. Iwala ajewwad-nni, yenwa mačči d axṣim imahat, waki c'est le manque de concentration. Aṭas i yuraren, aṭas i leɛben, aṭas i yuzzlen, les joueurs n la JSK, u Ḥadid diɣenni sur iɛuss akken ilaq les buts-ines, i les matchs iɛeddan, contre Xencla, contre l'USM, amek i s-qqaren, tarbaɛt-nni n Tunes, atan ttuɣ-t déjà. Monastir. Donc, yurar la concentration, acḥal n wussan, win ɣer win, win ɣer win, armi yessaweḍ akkagi, nwala, ad tetɛeǧbeḍ amek yefka balun-nni i uxṣim-is. C'est la preuve belli yella ɛeggu, akken yebɣu qqaren tella la récupération, yella waya, yella waya. Ass-agi iban-d belli la JSK txuṣṣ la récupération, amer d lebɣi, mahat, imahat, ad t-id-iniɣ akkagi, amer d-isekcem tarbaɛt nniḍen, Zimbabwe, neɣ ad yesselɛeb ciṭuḥ kan les principaux yesselɛeb, bac akkenni wiyaḍ ad reyḥen i temliliyin i d-iteddun, surtout c'est un match à l'extérieur. Donc, meɛdurt la JSK ma tewwi-d lmatch-nni neɣ texṣer-d. Ayen peut-être ur qebblen ara les supporters n la JSK, ma yella ad texdem match nul deg unnar-is, neɣ ad texṣer. Tinna ur tt-qebblen ara. Ticki ar berra, ulac fell-as, xas xedmen lɣelṭa, ulac fell-as. Mi deg unnar-ik, deg unnar am unnar n Ḥusin Ayt Ḥmed, yettaččaren am tmellalt s les supporters, daymen ar tama n les joueurs, ma xdem un faux pas, diri-t, ur yettwaqbal ara. Surtout aseggas akini, imi ilaq ad tawi un titre akken ṭṭalaben les supporters n la JSK. Donc, D wakini i bɣiɣ ad t-id-iniɣ di lmezwira-kini, uqbel ad awen-id-qeddmeɣ akkit la présentation technique temlilit-akini. Donc, tella-d l'erreur n Ḥadid, elle est, tesseḍsay tiswiɛin, ma imeyyez yiwen, ad as-yini d acu akka, ur iwala ara mliḥ waqila ajewwir-nni adversaire zdat-s, yefka-yas abalun, yefka-yas ara iqejjaṛen-nni, yeɛni ulac akk lehḍra. Donc, c'est un problème. Llan ijewwiren nniḍen, bien sûr, ɛyan complètement, neɣ d ayen i sen-yefka Rebbi i tmusni-nsen d iqejjaṛen-nsen, c'est un problème. Meḥyus, nesɛa tama-s ass-akini, yewwi-d iswi, ici quand même, ad issali akuntur-ines di dqiqa tis 47. Donc, d ayen ara t-yeǧǧen, imahat netta tura ar zdat, ad yettawi iswiyen nniḍen. Nwala aṭas i les réseaux sociaux, llan wid i d-yewten s waṭas di Mwali, i d-yeqqaren belli ixuṣ, yeɛya, neɣ ur yeprépara mliḥ, neɣ ur neẓri ara. Donc, Mwali, critiquen-t-id, aṭas i t-id-critiquen, il a raison, hein. Ad t-id-nini kan akka, il a raison. Tura Zimbabwe d netta i yesɛan, amek i s-qqaren, awal n ṣṣeḥ, i s ara yewzen imyuraren bac les prochains matchs ad yissin wara yessurar, anwa ur yessurar ara. Ad d-nawi kan tura, ma tebɣam, ad d-nawi anwa i yuraren exactement. Atan, atan la liste i d-ikecmen, le 11 entrant, akka tettwalim dakini. Donc, d Ḥadid, Neccaṭ, Benca, Belɛid, Ḥamidi, Ṣar, Buǧemɛa, Budbuz, Merɣem, Axrib akk d Meḥyus. D wikini i d imyuraren i d-isekcem Zimbabwe, donc, deg uḥric amezwaru, le 11 entrant, i akken qqaren, wiki d-ikecmen. Sin ɣer-s, bien sûr, ihegga-d imyuraren akini bac ad kkin, Berrabaḥ, Mwali, Madani, Izem, Bot, Sliman, Tictic, Cirir, Ben Ɛtiya akked Malki. D wikini i d-ihegga bac ad uraren. Finalement, wid i d-ikecmen exactement, ikcem-d Madani di dqiqa tis 46 deg umkan n Benca, ikcem-d Mwali di dqiqa tis 60 deg umkan n Ḥamidi, aṭas i d-yennan d lɣelṭa, axir ma yeǧǧa Ḥamidi, mais llan wiyaḍ qqaren belli Ḥamidi iban-d yeɛya. D ayfi i t-issufeɣ Zimbabwe, ad t-iḥader i les matchs i d-itteddun. Bot diɣenni ikcem-d deg umkan n Neccaṭ, bac diɣenni ad ireyyeḥ cwiya Neccaṭ pour les prochains matchs. Ben Ɛtiya i d-ikecmen deg umkan n Merɣem, akked Cirir i d-ikecmen deg umkan n Meḥyus. Voilà, donc, l'équipe i yuraren ass-akini, tettwalim ukessar, le canal des fans, par Viber au 07 72 13 88 88. Ma tebɣam, bien sûr, ad d-tekkim, ad teqqimem yid-neɣ, ad twalim d acu i d-nhegga ass-akini ɣef temlilit-akini. Mais c'est pas grand-chose, ɛla kulli ḥal, mais nniɣ-as quand même ad d-nawi ɣef temlilit-akini, anda, akka wen-nniɣ, Ḥadid yella déconcentré, yefka une occasion i l'équipe adverse, i s-d-yewwin iswi sans fioriture, akken qqaren. Donc, voilà d acu ara d-iniɣ. Wama ayen nniḍen, tarbaɛt n la JSK terza, tewweḍ ar Beccar s ttawil tmesrifegt n Tassili Airlines, akka tettwalim dakini Joseph Zimbauer, yedda uselway n la JSK, am ddihna, yedda uselway n la JSK, Mass Weld Ɛli Lhadi, tettwalim akka imi wwḍen ar dihna, ar Beccar. Donc, les conditions i s-iruḥen ar Beccar, terbaɛt n la JSK, les conditions, ils sont très bien. Nwala l'hôtel SNC ɣur ar zzan, nwala-t d lɛali-t, nwala, donc, les conditions, imi ruḥen i tmesrafegt, imi wwḍen ar dinna, donc, ruḥen dans de bonnes conditions. D acu kan, ɛeggu yella. Ḥa Tunes, i Tunes, ar Lezzayer, lɛeb dakini, umbeɛd uɣal ar Beccar, i 12 yum, i 12 yum, les matchs win ɣer win, c'est un vrai problème. Tura ad nuɣal ar wass wis 9 n tilɣuɣa, atnah les résultats i d-yeffɣen, la neuvième journée, d ass wis 9, donc, Lbeyyeḍ texṣer deg unnar-is 2 yiswiyen ɣer ulac zdat n Muludya Wehran, CSC terbeḥ deg unnar-is 2 yiswiyen ar 1 zdat l'Olympique Buxbu, Paradou terbeḥ zdat l'ES Mustɣanem 1 yiswi ɣer ulac, la JSS akked la JSK xedment match nul, mɛadalen 2 yiswiyen ɣer 2. Cclef nettat texṣer deg unnar-is 1 yiswi ɣer ulac zdat n CRB. Rwisat, Muludya Rwisat akked Ben Ɛeknun xedment match nul 0 ar 0. I lweqt-akini ideg i wen-id-heddreɣ, i tetteddu ad as-tfak temlilit n l'USMA akked, donc, akked Sṭif. Ur ẓriɣ ma zemreɣ ad waliɣ ma yella tfuk temlilit neɣ xaṭi. Ad seyyiɣ ad tt-id-ssaliɣ. Normalement, ad yili tfuk temlilit tura. Voilà, tfuk, donc, tfuk temlilit n l'USMA akked, amek i s-qqaren, d Sṭif, 3 i d-terbeḥ di Sṭif terbaɛt n l'USMA. Ad tt-id-uqmeɣ, ad tt-id-rectifiɣ dakini. Donc, l'USMA terbeḥ-d di Sṭif 3 yiswiyen ɣer 1. Mazal-d timlilit gar l'USM Xancla akked Lmuludya n Lezzayer, takini ad d-tili ass n 30, donc azekka ara d-tili temlilit gar l'USM Xancla akked Lmuludya n Lezzayer. La JSK akka tettwalim dakini attan deg umkan wis 8, normalement attan deg umkan wis 8 i teṭṭef tura akka la JSK s 12 tneqqiḍin, 12 tneqqiḍin i tesɛa. Terbeḥ tlata temliliyin, texdem tlata les matchs nuls, yiwen ass-agi texdem, texṣer yiwet temlilit, donc, akkagi turar sebɛa temliliyin ɣef tesɛa. Sebɛa temliliyin ɣef tesɛa, tesɛa snat temliliyin n leɛḍil. Donc, tewwi-d sebɛa les buts, sebɛa yiswiyen, wwin-as-id setta yiswiyen. D acu nniḍen, d acu nniḍen, le classement, donc, ad wen-t-id-ssekneɣ, hata le classement général ar wanda yewweḍ. La JS Saoura mazal-itt attan deg umkan amezwaru, 16 tneqqiḍin, d acu kan telɛeb tesɛa temliliyin, am nettat am Lmuludya Wehran, 14 tneqqiḍin deg umkan wis sin. L'Olympique Buxbu attan deg umkan wis tlata s 14 tneqqiḍin, Lsakruc, le groupe de tête. Sin ɣer-s Lmuludya n Lezzayer, attan deg umkan wis rebɛa s 13 tneqqiḍin, ay yernu telɛeb kan xemsa temliliyin. Tesɛa tlata, tesɛa rebɛa temliliyin n leɛḍil. Yiwet azekka, tiyiḍ c'est des matchs en retard i tesɛa. Rwisat attan deg umkan wis xemsa s 13 tneqqiḍin, umbeɛd Ben Ɛeknun deg umkan wis setta s 13 tneqqiḍin, CSC deg umkan wis sebɛa s 12 tneqqiḍin, la JSK attan deg umkan wis tmanya s 12 tneqqiḍin, akka d-twalam dihina. Sin ɣer-s, wen-id-nesken akkit le classement, l'USM Xancla attan deg umkan wis tesɛa s 11 tneqqiḍin, CRB tesɛa 10 tneqqiḍin, d acu deg umkan wis 10, d acu tesɛa sebɛa temliliyin, tesɛa sin les matchs en retard, c'est-à-dire ma yella terbeḥ les matchs i s-d-mazal akka am la JSK, donc ad taẓ ar zdat s waṭas, surtout tineggura-agi trebbeḥ les matchs-ines CRB. Clef ixesren ass-agi zdat n CRB, attan deg umkan wis 11 s 10 tnuqqiḍin, Mustɣanem deg umkan wis 12, l'USM Alger deg umkan wis 13, sebɛa tnuqqiḍin, tesɛa donc snat temliliyin n leɛḍil. Sṭif deg umkan wis 14, tesɛa snat temliliyin n leɛḍil. Paradou attan deg umkan wis 15 s rebɛa tnuqqiḍin. Paradou tečča tiyita aseggas-agi-nni. Wama d Lbeyyeḍ attan deg umkan aneggaru s 16 tnuqqiḍin, tlata temliliyin, tlata tnuqqiḍin i tesɛa, yernu tura tesɛa temliliyin. C'est les équipes i yeččan tiyita mliḥ aseggas-agi-nni, tesɛiḍ Paradou akked Lbeyyeḍ, surtout Lbeyyeḍ, vraiment tečča tiyita tameqqrant. Voilà d acu ara wen-d-iniɣ, lɛeslama-nwen, wid i d-ikecmen deg-neɣ ar le Top Chat, tanemmirt-nwen. Brahim Ali Sahraoui, حديد يبقى من أحسن الحراس منذ بداية البطولة وأفضلهم، أما الأخطاء فهي جزء من اللعبة. Bien sûr, d ayen i d-nenna, d ayen i nebɣa ad t-id-nini, mais c'est la déconcentration i s-ixedmen akkenni. Yefka ballon i uxṣim-is, imi t-iwala s la tenue tawraɣt, yenwa d la JSK, yenwa d axṣim-is, icebba-d Rebbi, tura il va s'expliquer. De toute façon, ad d-yini d acu ssebba-s, mais nekkini sfuḥeɣ-t-id, ɣriɣ-t-id, ɣriɣ-t-id, yessers aballon, réflexe. C'est un réflexe, iwala la tenue jaune, anat, ay azwaw bu mendil awraɣ, yefka-yas aballon, dɣa winna yenna-yas: "Lɛeslama-k ar dagi a Ḥadid, lɛeslama-k, tanemmirt-ik." Imi ad yenna-yas tanemmirt-ik. Nwala au contraire yiwen, un certain, nwala une photo, yiwen ujewwir n la JS Saoura, imi d-yewwi le but, yexdem un geste diri-t, mazal ur t-walaɣ ara mliḥ, walaɣ kan la photo-nni d-fkan akken, ur d-tbin ara mliḥ, ur ẓriɣ ara ma dɣa d ṣṣeḥ yexdem-d un geste n diri, ma c'est un geste n diri, ilaq ad yettwaxeṭṭi akken ttwaxeṭṭan wiyiḍ i ixedmen des gestes n diri. Voilà, pour le reste, normalement, timlilit tɛedda akken iwata. D acu ara d-nini, espérons kan ad teddunt tlufa s tin n lehna, nuḥwaǧ lehna, lehna i d ṣṣeḥ. Voilà. Ur tettut ara belli diɣen ad d-yili le tirage au sort des poules ass n letnayen-agi zdat-neɣ. Donc, ad teḍru di Johannesburg ɣef 1, ass n, donc, atah le message i d-texdem: la Confédération africaine de football organisera le tirage au sort de la phase des groupes de la Ligue des champions, saison 2025-2026 de la CAF, Coupe de la Confédération, saison 2025-2026, le lundi 3 novembre. Ass n letnin, 3 novembre, donc, ara d-yili le tirage au sort akini, la phase des poules. Donc, la cérémonie se déroulera dans les studios de Supersport à Johannesburg à partir de 13 heures, heure d'Afrique du Sud. Voilà, tettut ara ma tebɣam ad twalim, même le site la CAF ttṛansmitin-d ayen ataki wama tura di tiliẓriwin yemxalafen. Voilà, taki la photo nxedem, une capture d'écran i d-nexdem, winat, imi wwḍen ar dinna ɣer Beccar, c'est un geste, ɛla kulli ḥal, n uselway n la JSK, ar winnat, ɣer umyurar Axrib. Axrib, malheureusement, ass-akini yeɛya, ula d netta ur yessaweḍ ara ad d-yawi un but. Nwulef tura, Axrib ilaq ad d-yawi, mulac ça va pas. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-id-awiɣ. Ẓriɣ ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen. Atan yefteḥ le Viber. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad fetḥeɣ, ad t-vérifier. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-tinim awal, asawaḍ ɣur-wen, ur ttɛeṭṭilet ara. Xaṭer ur ḥemmleɣ ara ad ttraǧuɣ mebla ssebba. Donc, newwi-d l'essentiel n wacu i d-yellan. Azul Kader, azul Lilic, azul Brahim Ali Sahraoui, lɛeslama-nwen. C'est vrai, ur tebnam ara ad d-xedmeɣ le direct akini. Wid ara d-iwalin la vidéo, siyut ad txedmem j'aime, siyut ad tpartajim la vidéo, voilà, u ad txedmem un commentaire. Un commentaire i wen-iɛeǧben, ur d-ssexṣaret ara kan yir lehḍer diri-tt, tinna ur ttqebbleɣ ara. Donc, wid yebɣan ad d-inin awal, mreḥba yis-sen, il y a pas de problème, ad d-inin ṛṛay-nsen, ad t-nesɛeddi bla lemzeyya. Ma d yir awal, yir awal, ala yugi-t Ṛebbi, ur ilaq ara ad t-nexdem. Les arbitres n le match akini d Dahar, kukrant les fans n la JSK. Dahar, cḥal d abrid ixdem lmacakil, mačči ḥussen les fans n la JSK belli ur yexdim ara lxedma akken ilaq. Iɛawen-it Rezqa akked Kessar, le quatrième arbitre, d Sassi, donc ulac la VAR ass-akini. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ. Asawaḍ ɣur-wen i tikkelt nniḍen, ma tebɣam ad d-tawim awal. Tanemmirt. Allô. Azul, ɛeslama, ça va? Ça va, azul a Dda Muḥend, azul akk imsefliden yettabaɛen tadwilt-agi-inek. Ɛeslama-m, Tilli, yak, Tilli, ɛeslama. Tilli si Lbira. Aywa, amek? D acu i twalaḍ di lmatch-agi? Tenna, match ass-agi JSK werɛad yerkan akka, yeɛni yerbeḥ s ifassen-nnes. Ih, yerwel-asen lmatch kan akka. Akka s iḥeckulen. Wass-agi werɛad, vraiment, yeɛni deuxième mi-temps-nni werɛad rratin kan akka 3 points. Mačči, yeɛni d ṣṣeḥ, mačči d ayen isehlen. Ṣṣawra neɣ ad tawiḍ un match nul, mačči d ayen isehlen. Yewɛer lḥal, mi ass-agi JSK timlilit, deuxième mi-temps surtout, gar ifassen-is i tella. Tura ɛyan, ɛyan, ɛyan cwiya. Tban ɛyan akk ass-agi cwiya, ɛyan. Même aṭas les blessures, daɣen, safi. Ur ddin ara lumuṛ akken i bɣan. Mi werɛad quand même timlilit gar ifassen-nsen. D acu deg la faute-nni n Ḥadid, tin akk iqelben akk lmatch. Oui. Ḥadid, ass-agi Ḥadid, neḍsa-tt-id ass-agi, wa d ajewwur-is, imudd-as abalu. Inwa yefka-t i umeddakel-is. Innum iwraɣen, ur innum ara amellal ass-agi, d awraɣ, safi kidini. Kelxen s la couleur-nni. Kini wala akkagi xemmeɣ, nniɣ-as yenwa ass-agi, parce que innum d iwraɣen kan zdat-s, iwala-t, imudd-as. C'est normal, ça arrive, tili ass-agi. Ur yexzir ara, ur yerfid ara mliḥ aqerruy-is. Yeṭṭef-d kan abalu. Tili d leɣlaḍ ass-agi, maɛlic, semmeḥ, iɣaḍ-ik. L'essentiel, ur d-xsiren ara, maɛlic, ula d nitni markin-aɣ un but. Nerra-yasen but-nsen. Voilà. C'est normal. C'est normal. Markin-aɣ, nefka-yasen Ḥadid ula akka ur nefka ad marki, mais c'est bon. Absolument. Akka. Niwi-d un point, nferq les points-nni, maɛlic. Nxeddem la faute nitni, nexdem nekkni. Tagi d, akken qqaren, wagi d ddabex uḍar. Eh ben, lɣelṭat-agi ttilint, ttilint, nettwali-tent internet. S wacu ad d-ttasen les buts s lɣelṭa? Ur yeɣliḍ ara lḥares neɣ ajewwur, ur tettawiḍ ara un but, c'est normal. Llant tid yesseḍsayen mliḥ, tella yiwet meɛruft, acḥal, mazal-itt tettezzi ar tura, ttwalin-tt yimdanen. D apenalti, yettili apenalti, umbeɛd abalun-nni iruḥ ar winna amek i s-qqaren, la balle transversale-nni. Dɣa gardien-nni yefreḥ, yenwa dayen irrata penalti. Ajewwir-nni yettirin abalun, yenwa irrati, yeṭṭef aqerruy-is. Taggara, agardien-nni iruḥ, d acu yeḍran? Yuqem, amek i s-qqaren, iruḥ, le gardien yeffeɣ-d i les bois, abalun iɛawed ibumbi, iɛawed ibumbi, s wi d-ikecmen, iɛawed ibumbi, dɣa iruḥ yekcem ar daxel les bois. Ad tferrǧeḍ deg-s incroyable. S wi d-issawalen s tilifun. Allô? Allô, allô? La connexion i iruḥen, ur ẓriɣ ara. S anwa i d-yessawlen s tilifun, ikcem-d, mačči d Viber, donc nekkni ur nfuk ara lehḍra, donc hadi hiya. C'est pour ça, c'est pour ça ɛawdeɣ, nniɣ-as la connexion i iruḥen. Xaṭi, d yiwen i d-yessawlen s tilifun, yekupi la communication. Nniɣ-as, mbeɛd kemmel. Nniɣ-am-d taqsiṭ. Amyurar-nni kemmel-as. Amyurar-nni yeṭṭef aqerruy-is, yenwa yerra penalti, abalun-nni yeffeɣ-d cwiya ar zdat, yebumbi, umbeɛd yebumbi, iruḥ ciṭuḥ ciṭuḥ, yekcem ar daxel les bois. Donc, yewwi-d le but. Ma d agardien-nni yeffeɣ-d, yefreḥ, yenwa yerrati, winna penalti-ines, am mi t-iwala yekcem-as. Seg iḍarren, sinon, normalement, penalti ma t-yewwi, ɣas yexdem, ad trajuḍ arma, ad trajuḍ arma yekcem, dɣa thennaḍ, voilà. Ma t-id-terr la balle, yezmer ad d-ibumbi, ad d-yuɣal, ajewwur ad s-ikemmel. Iḍerrun akka, aṭas n teqsiḍin i iḍerrun, iḍerrun akka. Ula d Ḥadid ass-agi, yedda-d di tigad-agi. Ula d netta tetteddu takini, la ad tetteddu. Tura ad tt-partajin, ad tetteddu un peu partout, axaṭer tesseḍsay cwiya. Voilà. Ula ass-agi Ḥadid tuɣal ad tesseḍsay. Akka. Yenwa, Yenwa d ajewwur-is, iɣelleḍ, maɛlic. Iɣelleḍ, ulac fell-as. Tagi d wagi n ddabex uḍar, yettili leɣlaḍ, yettili. Muhim ur d-nexsir ara, muhim niwi-d un point. Absolument. Xaṭer Ṣawra, ilindi mi rebḥen, nerbeḥ 2-0, nezra 3-2 à la fin. Mbeɛd xesren 3-2. Voilà, chaque fois tḍerru-d akka. C'est malheureux. Bac ad d-nawi un bon résultat di Ṣawra, weɛren dinna. Yewɛer, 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 d ṣṣeḥ. Yerna JSK fatigué, ɛyan akka cwiya, 12 temliliyin bezzaf, aṭas i leɛben. Non, ɛyan, ɛyan. Sakin ɛyan, c'est une réalité. Ṣawra kan, ur ẓriɣ ara amek akk, yeɛni, ad rnun pressin akka cwiṭ, ur ara rebḥen. Xaṭer teɛya JSK. Wala, les derniers instants-nni, wwin-d yiwet une action akken i uẓar kan, wama tiya ar daxel. Nnan-as d lbut, dayen, fut. Wala, ar ṭṭfeɣ aɛebbuḍ-iw nekki, nwiɣ dayen ad d-awin lbut. Dayen, tuɣal-asen-d la confiance i Ṣawra, nnan-as belli nezmer ad nerbeḥ. Voilà. Normal. Absolument. I ma tlaciḍ di la fin-nni, c'est normal ad d-uɣalen deg ugmuḍ. Absolument, absolument. D aya ttnadin. Lmuhim, ncallah ur d-nexsir ara, mazal des matchs, ncallah, ar zdat. Ncallah. Mazal match, isem-is, le championnat ɣezzif. Ncallah. Ncallah, les matchs retard ad ten-rebḥen, ad classin premier. Tanemmirt-im. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ a Tilly. Tanemmirt. Aya. Aya. Ɛla xir, lɛali, ncallah. Ṣaḥa, merci. Ɛla xir. Ṣaḥa, ajmaɛin. Ṣaḥa, ncallah. Ncallah. Ay smeḥt a win d-isawlen zgelli s tilifun, dayen ur t-id-ṭṭafeɣ ara, xaṭer dayen nella. Winna d Karim. Karim, d lweqt ma tebɣiḍ ad tessiwleḍ, asawaḍ ɣur-k, ama s Viber, ama s tilifun, siwel-d, d lweqt, ma tebɣiḍ ad k-in-ssiwleɣ d nekk, akken k-yeɛǧeb. Karim, Karim, ad ttṛajuɣ ṣṣut-ik, ma tebɣiḍ ad tessiwleḍ, raju-d, ad k-in-ssiwleɣ, ad k-in-ssiwleɣ d nekkini. Ad k-in-ssiwleɣ. Allô? Allô? Azul, azul a Karim, lɛeslama-k. Karim, ya? Kasim, azul, ça va? Ça va, lḥemdullah, kečč, ça va? Wallah, très bien, ad nefreḥ. Normal. Wallah, bien sûr. C'est un match nul quand même, hein, c'est bon. Wallah, labas a Ḥbib Lqasem, wallah, très bien. Eh ben, très bien. Wallah, très bien. Nekki lmuhim, ɛla nul ur xsiren ara, wac nwafeq ara cwiya si zgel f Ḥadid, wallah, nfeqɛeɣ. Eh, tfeqɛeḍ, mais Allah ɣaleb, tura ɛyin i yeɛya, la concentration tuɛer, acḥal ayagi. Ɛla bal, tɛemd ci yexdem. Aynwa d iwraɣen irsan. Eh, inwa d iwraɣen i JSK. D ayen i t-id-newwi déjà uqbel. Inwa d iwraɣen irsan. Eh oui. Aḥeqq Rebbi. Yeɛya meskin, la, yeɛya, ixeddem, la, la, d aqcic la. La, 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 meɛna, il faut pas d-ɣlin fell-as tura akka, ya. Awa, xaṭi, d axeṣṣar kan, tura d axeṣṣar, maɛlic, ad nḍes. Ah, ma, ilaq ad nencourager, ad yettarra ddehn-is ar zdat. Voilà. Netta, lmuhim, win-d un point. Asma, yiwen ubrid, yiwen ubrid. Yiwen ubrid di Tunes, ẓriɣ la Coupe d'Afrique, waqil yella neɣ d acu. Yella yiwen ujurnaliste, ajurnaliste-nneɣ n dakini, la télévision algérienne. Yettkumanti-d deux matchs. Yettkumanti-d un match, un match, un match n widak-nni d iberkanen i sin. Pendant la mi-temps kamel. Widak-nni la Guinée, ḥseb-iten d widak i d le Congo, widak-nni le Congo. Armi d la deuxième mi-temps, sawlen-as i Lezzayer, nnan-as a weldi tɣelṭeḍ. Widak-nni d-qqareḍ akken i le Congo, d widak i la Guinée. Gmir meskin. Mada biya ṣṣlaḥ Ḥadid ad as-d-yini ma yenwa d iwraɣen neɣ meskin iruḥ lmexx-is kan. Awa, awa ad t-id-yini, ad t-id-yini, obligé, ad t-steqsin les journalistes, d acu i k-yewwin, d acu i k-yuɣen akkagi? Dɣa netta ad d-iǧaweb, ad as-yini dayen ttɣawaleɣ, wteɣ balu. Tura ma yella yeɣleḍ, ad as-yini nwiɣ d nneccaṭ, nwiɣ d nneccaṭ, yettbin-iyi-d weɛrur-is. Allah ɣaleb. La JSK wwin la tenue tacebḥant, alors yeɣleḍ. Ɣrib. المهم un point زعما كانت توقع. Voilà, هذه. المهم ur texṣir ara, ur texṣir ara, c'est ça le plus important. هكا عمي بلقاسم يا خويا الحق. Tanemmirt-ik, merci mi d-tessawleḍ. هذا ما كان. Aya. Aya, صح. Aya, بسلامة. صح. صح، بسلامة. Aya, صح، صح. Tanemmirt i Karim i d-issawlen, neḍsa-d une bonne trotte. Zeɛma yella wara d-issiwlen nniḍen, maca nwet ad nɛeddi, aql-aɣ neqqim-d 35 minutes, hein. C'est beaucoup, hein. D amɣar, hein, ɛegguɣ, hein. Ḥemmleɣ ad qeṣṣreɣ, ḥemmleɣ ad ḍseɣ, hein. Bon, ad nehḍer football, mais anda ilaq ad nqeṣṣer, ad nqeṣṣer, hein. هذه هي، c'est comme ça, hein. Asawaḍ ɣur-wen. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tinim kra, aql-aɣ srid yid-wen. Tanemmirt. Nettkemmil, nettkemmil, aql-aɣ yid-wen. Kecmeɣ ar Facebook akkagi tura. Kecmeɣ ar Facebook, ufiɣ-d une page anda d-hedren ɣef Ḥadid. C'est intéressant, ad tt-id-teɣrem. C'est intéressant ad tt-id-teɣrem la page-akini. Ha-tt-a, respect à tous les supporters de la JSK. Franchement, ça fait plaisir de voir les pages et les commentaires soutenir Idir Hadid. Oui, il a commis une erreur ce soir et ça nous a coûté un but. Mais presque tout le monde le défend et c'est ça la vraie famille JSK. On sait tous que c'est un enfant du club, un gardien talentueux qui ne cesse de progresser match après match. Combien de fois il nous a sauvés cette saison déjà. Même si la JSK a encaissé deux buts, il n'est fautif que sur un seul. Le plus important, c'est qu'il continue à grandir, apprendre, surfet-iyi, apprendre. Voilà. Donc, même s'il a encaissé deux buts, il n'est fautif que sur un seul but. Le plus important, c'est qu'il continue à grandir, apprendre et nous représenter avec fierté. Le meilleur reste à venir. Vive JSK. Twalam d acu i d-ketben di la page-akini, umi qqaren Bilka DZ foot algérien, foot algérien et JSK. Ma tebɣam ad tkecmem la page-akini yettabaɛen la JSK. Teɣli-d kan akka akkit di les pages i d-yellan, anda d-wwin les commentaires ɣef le but-akini i s-wwin i Ḥadid, s lɣelṭa-ines, lɣelṭa s Arif. Voilà. Ur ẓriɣ ara kan ma yella i la page n JSK u xedmen-d kra akkagi en son hommage, pourquoi pas. Xas wwin-as-id le but, zemren ad t-id-xedmen à la une, xedmen dakini d Meḥyus, Meḥyus, bien sûr. Akka d-tettwalim dakini, Meḥyus, voilà, Meḥyus i tettwalim, s la tenue d tacebḥant, la tenue d tacebḥant, ḥader ad tɣelṭem. Voilà. Atan Meḥyus ihi. Donc, voilà, asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam, ma yella wara d-yernun ad d-yini kra, axaṭer mulac, yiwen dakini, justement, yekteb-d Ḥadid, waqila ɛerqent-as les couleurs la JSK. Bon, un point mieux que rien. Bon, dufɛen-t-id, llan wid i t-id-idufɛen nniḍen di la page officielle la JSK. Voilà. Il faut pas se mentir, c'est une défaite pour moi. Yiwen i d-iketben akka, wakini, yiwet la page qqaren-as Djurdjura News, Hadid nous a massacrés, c'est pas à ce point. Il a offert l'égalisation à la JSS. 10 mois loin du résultat, l'attaque de la JSK peut marquer à tout le monde à l'extérieur et à Tizi. Voilà. D aya kan ad d-nini, ur nettkettir ara ɣef Ḥadid, yexdem lmeǧhud-is, bon, yella-d wayen d-yellan, ad wen-nini iḍ yelhan, tirga lɛali, ad d-nemlil azekka, ad d-nwali les réactions n, kif s-qqaren, n Zimbabwe, neɣ ḥedd deg yimɛawen-is ad d-yehder zdat la presse, ma yenna-d kra, bien sûr, d'important, de très important, la faute n Ḥadid, d wayen nniḍen, ma yenna-d kra, ad wen-t-id-nawi, bien sûr. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i leqdicat nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Un problème technique.